Bising Chongmari Gandoroi abo haino janija party kok pilai mawo ongkhorjak thungkruk bodolo Khwnaya abo haino Ramchandra Ghat ni bisingo Khwlainani Gandoroi hathai khash kaliyanpur ni general amchayo tipra mothane kaisa kok pirmung panda khlaijakha ok kok pirmung pandao thangpuro amchani lukurokno rikotungma bakjakha a pandao manjakha etc hapangni em SUHEL DEBBARMA Tante, icon sajinan naik boleh tahu? Kok sundur anu saka angthang Maria yang soy bahaya. Hai ang koinai Chittaranjan. Awan pora ang koin. Chini kok tu mathurin balikan hambai. Ini Chini 24 Ramchandra Assembly Constituency Bising khobjak. Chini Ram Doyal ADC Village Community Bising go. Ji am sai tongmani chagre kaming thung harung kaming thung sen kami kami thang lukuro ba kok salai tongo Chini bubagran thanjan khorong pilai tongo jeng Joto Ramchandra lukuro tiarangjak buskang ni ji bubagran one last fight job ko plan nan bagai jeng Joto lukuro tiarangjak Chini Ramchandra ta kun CPM BJP Congress IPF tini kri jeng Joto tiprasa Joto bubagran nobi tongo jeng bubagran ko plan khain bagai Joto naising laijak tai Chini ADC je Ramchandra am je ADC area Khwlainani yaglobo general area chin ti prasa tongmani je gandhi tila je kamiro tongman thangai bo chung chin chukje lukurong thangai chung komal rok masing JORA ri KUTUNG BAKGWIKHA te omoni yagulo bo chung te kun kamiro thangai bo chung chukje nukhung thangai chung bongni jinang komani je JORA ro chung basa lainai eba borbo choba lainai chung tabuk chin joto leaders tiarang laijak oma haikene chung buskang je bubagra samani thancha khlai chung samung khlai je chini one last party complain chini bebak permanent solution samna bo chung joto tiarang laijak joto Ramchandra lukuro khatung laijak just JORA simna silai tongo bubagra ko play khlai ne bagai hambai